Naboigo abaibori b'esukuru ya sekondari ya St Thomas Raganga eyogotoka ase wadi ya Bogusero meye bunge ya Kitutu Chache South kaunti ya Kisii nigo rituko ria rero bakorokorobekana ase esukuru eyo neye magega y'omwana omotang'ani ase esukuru eyo konyora grade ya D plain ase aborokiwa 15 esukuru eyo nigo ebwate mean grade ya 2.2 eng'ana bono babere bakwemurunganiria amachibu amabe na kuboria aborokiwa na koteba buna nigo esukuru eyo yabereke gokoria bobe ase geka k'emyaka 15 ase mwana onde taiyo onyakoenda ase university Dipon Asanya na roboti ru asoime Ukon nogotera wekwaya etana kumirana nonyeri tukerimo asogokora migerio egento gioka etogosieka rero bali mubatoka nigo abaibori b'esukuru ya sekondari ya St Thomas Raganga banyara gwesokia kubwatekana na machibu amabe abeteka gosoka ndata to mwana esukuru Raganga okoroko kwa romati yabanta bange twachira nebiriro tobwata senginjo tuareta tabana baita banyore semyanki baje gotokonya aturusi konda ime tuamanyire konyolika tuabareta baje gotosoma je goturusi konda ime tuanyore nge tuabareta te baje gotubwate sikokora chikona egento kiato chandire Ragangiga abalimu bariga bali gocha in time principal erega iga igocha saa 4 dikabwene tagocha mapema boga na isi abalimu mbabu atiboki bwako somia abana bariga kurengana na baibuli abaiga nigo batemire gokora ensemo yabo yokonekia abana nkonyora bare amasomo abalimu bare skuru eyo kochakire principal amayane na bago tobekere skuru fees ngote matole tuwe kokoti tuamenyo kabagara tuarigire tuareti ekara tokonyora ngo mwana abwate ii goto singa ito ebi banungo singa ingo chakira nga ingo kolera ngai nale kurende bono egekore keiga nigo kia muturo mwe MCA we ward ya Bogusero Mheshimiwa Vincent Abuga oyubo igo ore mworoki gw'omokoro w'esukuru yeiga no mwe MCA we area osobo mwana bwa Kristo tingo kirina performance ye school more especially when it comes in school ya St Thomas Raganga Secondary School inchono mwe MCA nasomete umwaka 1999 mpaka 2000 poskecho ni guto osomete gaenga kiyo oro mwalimu one of the schools cha Kisumu anyorete B plain kuraganga gaenga kiyo I don't see the reason osengendo kigia change ningi kiarenge ngakiyo getayo oboniga ngakiyo kere tu asomete ga none rap yo kanjare ngor lakini boniga eskuru ntaite gote ngere very quick ekirenga ekenene ekigikagire koreta machibu amabe ase skuru yeiga chingaki yabetege konyora emini ya 2.2 aso mworoki gwobo motang'ani abwate deep lane no gotakora esirabas mapema wale form 3 kore ende syllabus bakabire ne Kiswahili English ne subject ejichindo wale form 2 you expect these kids to perform well ngana yogo ichania neringa wetania miaka 15 nige skuru yeiga etaranyara koiro mworoki gwa nonyono yomo ase university management ye skuru ya very poor tu abalimu tobwate ese skuru bako baredi by omo principal oberire iga kuru almost 2019 mpaka rero iga kurwa gajite iga tanya ko improve skuru kurwa gajita da ise means ko konya kogenda nsikira ritu Wikachinsa isano na ibere chia mugaso mworokia ondeta yokanya ukire skuru mini tinge principal iga nene re gokwera Raganga enargo sabarere principal go jagira ritu ko liare nakogendera ta baise gotache skuru gaiga atutairo right umwalimu agoja saa 4 nande saa 6:30 kwa moroko gere nande ntutagete kumanya abalimu bali bagokora bube gaki batwaribaga na ntutanyara abalimu bagokora buya skuru yaitete samigosi une minister tafadhali batochenjerie principal ye skuru na intutigatorete principal ye skuru ni toro tofauti gosene base skuru yaitete kuripoteria egetaseni kia gatembe kuriga sebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii eliana enkoro kwa Dipon Asanya.